Parmi vous, qui connaît ici? Hein? Qui connaît là, là où je suis là? Ici, c'est où? Vous connaissez? On tigi no maki, ha? Awi, boum. Ko hombo anndi ɗo? La Guinée. Ala. Oh, il fait, il fait, il fait. Ah. Le grand soldat. Kono non ɗo, ɗo ɓe alaa, on anndaa ɗo hakkunde mo e Allah. Nan. Walla mi jaɓita nan. Ono hotto to woni. Vrai soldat. Ndaaru gerte koy nani, a yi'ay hoore goɗɗo. E bii ko c'est combien? Hein? Ko gerte kun ɗo? Grand, ça va? Grand, ça va? Day jam? Ah. Petit, a ɗaanaaki? Ah? An kadi a arno? Ok. Tara ko non ɗon ñaamugo. Ko ɗe gertooɗe makko. Ɗin ko ɗe gertooɗe ɗo ɗa no weli. Grand. Fais deux poulets. Oui, entier. A ñaamay ka gerto? Oh, ouais, kono ñaamata. Oh, ah ben, attends, attends d'abord, attends. Ah, oh, on dit fait un, hein? On to ɓeya mawɓe. Il faut servir, kono a ñaamata. Awa ƴettu. Va prendre. Va là, va servir ce gars-là, s'il te plaît. Voilà. Hey, siɓɓe ari, nane lan faala on ari haalangol, pourquoi on a nommé Bafoy. Mais là, je vais profiter pour vous dire ça parce que demain, là, je vais vous dire cela tout de suite, mais partagez la vidéo, s'il vous plaît. Je vais vous dire pourquoi on a nommé Bafoy. Je vois certaines dansent. Certains commencent de courir. Ɗon anndi dimo ko konngol. Min mi nuno mi aray Mamou, mi assiste au anniversaire de notre papa. Ça, je l'avais dit. Donc, déjà, je suis à niveau de Kindia. On anndi, on anndi. Bandi ko jemma. Haray musiɓɓe wonɓe lan ndaarude. Ay Allah waɗi neeɓata. Sendite o vidéo ɗo taw. E ɓe anndaa, ɓe anndaa, kono min mi haalanay on jooni ko honɗum Bafoy nomira. Surtout kam mi on ñaamude ɗo gerto mbaka. Est-ce que vraiment vous voulez savoir pourquoi Bafoy est nominé? D'abord, avant que je vous dise, c'est un grand débat, hein. Ça, je vous dis, ne vous inquiétez pas. Mais en réalité, je vais vous dire ça ce soir. Yeah, j'ai décidé de vous dire. Là d'abord, piiji buy no feƴƴude la Guinée ga. Ça, il faut que yimɓe ɓen uddita gite. Partagez la vidéo parce que c'est sincère que je vous dis, hein. Ce que je vous dis là, c'est clair. Je vais voir nombre de personnes qui vont écouter ce message. Et ça soit clair pour tout le monde. Là où nous sommes en Guinée, on dénonce avant que nous serons là et on va continuer de dénoncer. Hannde musiɓɓe, Mapunde waɗi, ko ɗum hiɓe faala artirde Bafoy. Fii men. Min non mi haalanay on fof, laaɓana on kadi pos. Parce que ɗon anndi, no woodi fulɓe wonɓe en fenande, wonɓe ka terrain ɗo ara ɓe annda réalité on. Kono si Allahu lanɗo on jaɓi, il faut que ça soit clair. Ça soit clair pour tout le monde. Partagez cette vidéo, s'il vous plaît. Je vais vous dire pourquoi on veut faire revenir Bafoy. On faami? On anndi ɓe waɗi Dansa Kourouma, marsi. Ɗo ɓe ndaari ɓe tawi ɗon marsi fuu so waɗaali. O ɓe artiray kadi Bafoy. Jooni non, un poulet d'abord. On faami? Jooni non ko ɓe faala. Ɓe faalaama waɗugol référendum e constitution keso winndeteeɗo. Ɗum yo naatu e hoore mon goy. Ko goɗɗo non wowlani on, o ɗon wutiti. Min ni ɓe winndi référendum e constitution keso mo ɓe woni waɗde fewndo ɗo ni. Kono non winndi ton ko limite d'âge. Limite d'âge, c'est-à-dire duuɓi happaaɗi fii yahooɓe ɓen présentagol. Ko ɗum winndi nder ton. Jooni non, e nder ɗin duuɓi winndaaɗi ɗon, si ɓe yaltinoyi on décret ka RTG, he, la humpa, ko hombo wowlata ɗum? Ay nde ñande na ko yette kon bar CNRD, bar 00, bar numéro, na ɗum wowletee ɗon nde ñande. Ko mi anndaa tun ko honno ɓe yaltinirta ko ɓe winndi ɗon kon. Kono non, waajiiɗo ɗum lanɗo on, o waajike ma ko moƴƴanaa ma. Si tawi on wakkilaaki, fanke ɗon nani, si kala dow yaltuɗo yahi wowli on décret ka télé. Mon Dieu, aray on ɗaynitike. Waajiiɗo on on ɗum, o waajike on fenaande. O wowlani on ko marsaali. Mi haalay non, mi fillitoo kadi. Mi wi'i ɗo, partagez vidéo on. Ɓe winndi constitution keso mo ɓe faala artirde. Wono winndi nder ton mo heɓi duuɓi 70 ans. On tigi présentotaako. Jooni non, ça soit clair pour tout le monde. Si ɓe waɗay âge limite ɗo, haray ɗon jarami ɗo haala. Min non ko mi torto ɗo Guinéenɓe ɓen, déjà yo président Cellou Dalein innu ko 50 ans mari, duuɓi 50, 50 ans. Cellou Dalein n'a qu'à dire dans son extrait de naissance, il a 50 ans. On va écrire ça, on signe, on va cacheter. Min non mo fenata a laamotaako en. Sa waɗata penaale a laamotaako, haala lamminta. Faut avoir des stratégies très physiques. Yo windu ka kaydiiji makko, o siiña, o kaasa. O inna ko 50 ans o mari. He, c'est ça, hein. Kala ko gera, he, ko ɓe falliri wo yimɓe ɓen fallita. Goonga kan arta. Jooni non ɓe anndi réalité on ko hombo yimɓe ɓen, hombo ɓe intimidata. Si ɓe artiri Bafo, ɓe sikka yimɓe ɓen hulay. So ini meɗen, so ini no ɓutti ko menen deƴƴi. Menen. Na non fii on yii meɗen haylo ɗo de minimise on. Na fii meɗen deƴƴi, sikkon meɗen huli. On a de respect, mais on n'a pas peur. On a de respect, mais on n'a pas peur. Il y a certaines choses qui ne marchera pas. Même si vous voulez imposer, ça ne marchera pas. Quand vous les testez, chacun va la retomber. Chacun va retomber. Ko moƴƴani on, min goy, on yiyay ɗo laawol entre Kindiya Conakry. Ɗum ɗon fof yii. Nini goy fof no amude, welto, jala. Min ko piiji tati. Je dis ça à Conakry. C'est trois points que je soutiens son Excellence Colonel Mamadi Doumbouya. Il a libéré les Guinéens. Il a libéré les prisonniers. Il a laissé cette population indépendante. Mais s'il y a personne qui veut venir détruire cet objectif, hakkunde en Allah, la Guinée ɗo en laaɓondiray. Poye ɗum alaa e birdi birdi, en suuɗantaako ɗum hay gooto. He, rottanan mi ñaama, ɗalan no ñaameede, ɗum fof ko birdi birdi tawa. Aray jama, min ko min partage vidéo on. Min, si j'étais à la place de Cellou Dalein, wallahi, billahi, tallahi, wondira e Kamilu, min nay ko 50 ans mi mari. Duuɓi 50. Tappe, kaase, wowle, tippe. Ko ɗum marsata. O anndi onon ɗo ko woni ɗo on inna e marsata. Ko ɗum woni tampini en. Enen ko woni wo, ko woni. Ça ne marche pas. Enen kala ko woni, hiɗen anndi. Onon kala ko goɗɗo haalani on, hiɗon hutiti. Hiɗon hutiti. Kala ko goɗɗo, ko ɗo inna ɗon, Dansa Kourouma nomete. Ɗum ɗon hutiti. No waawaa wonde. On yii ɗum woni. Awa jama, suma sumito ko e maafe. Si en wakkilaaki ɗo en foppu men, ko penaale yaltata. Si Paykun Saare hannde nanngaama, sokaama, ko leader jo mon soka. Paraît que Cellou Dalein, paraît que notre. Jooni non, si en yaltaali haalɗen goonga kan, en haalay fenaande. Min non, mi yennataa lamɓe, mi haalay non ko ɓe faalaa kon waɗde. Ɗum ɗon hewtaa haa goɗɗum goo waɗa. Min ko mi mari ko min na président Cellou Dalein. Yo kanko kadi yo yaltin extrait de naissance, o wi'a ko 50 ans o mari. Jooɗoɗon non heɗoɗon ko feƴƴata kon. Menen na sekkoyaagal tun, na haala haala. Kono miɗo habbii goya décret on yalta ka RTG. Tansa Kuruma, ko winnduɗon kon on janngay. Ko winnduɗon kon hakkunde e Alla on jannganay jamaa. Miɗo heɗii non. Miɗo heɗii. Ko ɗum anndirta Guinée en. Yimɓe ɓen yiɗindira, yurmondira. Si naa ɗum, hannde si tawiyaama changement, ko honno goɗɗo jooɗorta wi'a kañum non vous êtes égoïste? Meɗen waawi jooɗaade ko men fanka. Meɗen waawi jooɗaade men udda hunndukooji amen ɗin, men deƴƴa ka fof deƴƴi ɗon. Parce que so hannde meɗen immaade, waɗa piiji, waɗa honnêteté, fii yo laaɓondire ka leydi ɗo. Si ɓe inni ɓe winnday ɗo jooni ɓe waɗa âge limité. On sikkude ɗum ko koye fullo tun hawrata ne. Ɓe inna ko nouveau génération. Si woppoyi ɗo yo Alla pasan. Min haalani on. Si woppi ka mi haalay ɗon. No mi inndirnoo non référendum alaa, constitution alaa, CNT ɗo ko birdi birdi. Sikkon ko sama kala, hakkunde en Alla ɓe yaltina. Mi avertisi on goy. Mi waɗi on alerte. Faalaaɗo o yo jooɗo jala. Min na min jalɗa. Faalaaɗo o jooɗo siññino. Sikka ko ɗum leydi men ndin no wayi non. On jalay ko kirɗe ka kirɗa. On yahay oto no yani ɗo, goɗɗo no ƴetta téléphone yaha filma ɗon. Le jooɗe ko goɗɗo wolani on wo jalon. Ay onon hiɗon welti. Ɗon sikkude ko men comédien ɓe mon. Ɗon sikkude menen nous sommes là pour vous faire rire. Vous pensez que nous sommes là pour vous dire gna gna. Ok. Je suis pas là pour ça, hein. Je suis là pour un sincère problème. Parce que quand on va écrire un nouveau référendum, tu verras ce qui va venir. On suma non, on taway kadi ko birdi birdi yaltata. Min non, min ɗo hakkunde en e Alla depuis weeti. Aynayi mi fenu, ɗum no, depuis mi yi'i ɓe wi'i bafo yartay. Ça ne va pas sur moi, hein. Ça ne va pas sur moi. Hakkunde en e Alla. Kono no woodi fulɓe ɓe faalaaka yo pullo laamo. Miɗo anndi. No woodi fulɓe ɓe faalaaka yo pullo laamo Lagine. Ɓen no woodi hakkunde men. C'est des lâches, c'est des satans. Ɗum moƴƴaa. No woodi fulɓe ɓe faalaaka yo pullo ardo. No woodi kadi maninka ɓe faalaaka Lagine golle. No woodi soosooɓe tawooɓe golla gollaaka, c'est ex aequo. No yurmi quoi, ça fait pitié, ça fait pitié. Sa ari Lagine a tawi, ça fait pitié. Donc, hannde, min mi haalanta on fus, 10 ans au pouvoir. Mi holla on entre Kindia, nde lan arta ɗo entre Kindia Conakry. J'ai dit, c'est le moment que colonel Mamadi Doumbouya est venu au pouvoir. Il a dit, à partir de maintenant, il faut qu'on travaille. Les contrats que vous avez signés, il faut que vous respectez. Ko ɗum hannde ɓe doga ɗo, ɓe gollira ɗo jemma e ñalorma e. Entre Kindia Conakry, ils sont en train de travailler nuit et jour. Fii yo ngol laawol ɗo wonu, parce que ɓe anndi. Mais si en haalindiranaali goonga, en haala e fenaande. Ko ɗum min ni on, Lagine, ko enen faala yo Lagine wonu famille. Kono sa yi kamɓe senndindira soobee sama kala kamɓe. Tu vois, c'est pour cela des fois, je m'énerve. Mi mononto ɓe quoi. Mi monanto ɓe. Partagez o vidéo. Taw on fijir kala hawruɗo yo vidéo, yo partage mo. Ko vidéo très important, ko arata kadi mi haalanta on. On wi'ay ɗo âge limité alaa. Kono wallahi, billahi, tallahi, wondiran e Kaamilu, miɗo yaade Maamu, si waɗaali talla hewtina Maamu. Ko billahi mi woni on haalande. Ka ɓe ari ɗon, haa ɓe wi'i e Dansa Kuruma, o woni président CNT. Si ɗon faala, on juuliray. Si ɗon faala, on haalanay ɗum mo yiɗuɗon e mo on yiɗaa. Min wi'i ɓe modifiay constitution on, ɓe waɗa limite d'âge. Si waɗaali, on yi'ay ko watta ko. Billahi wallahi. Et puis kadi, en tertoto hutitagol kala ko yi'uɗen. Piiji buy en yi'i, en nani. Ɓe adday ɗo goy ko ɓe hilfinira jamaa o. Abbe ana non ɗo carburant ɓeydike ɗo. La ilaha illallah. Ko ɗum e, no yurmi trop. No yurmi. No yurmi vrai. Hannde Lagine ɗo wanaa innugol tun ko Soso walla Maninka walla Forestier walla qui ce soit. Lagine doit anndude problème on ko problème gooto. Ko laawol gootol wonɗen yaade. Ko laawol gootol wonɗen jinndude. Ko nokku gootu ñaameten. Ndaare entre Conakry Mamou. C'est, il faut que les Guinéens savent. No yurmi. Billahi. Sa ndaari, a taway ça fait pitié. Kaw ñaari lan yuroma. A taway no yurmi, chers Guinéens, chers compatriotes. No yurmi trop. Guinéen ɓe ɓen ɗaynindiri haa jooni en añindiri quoi. En ɗaynindiri haa en añindiri. Ça fait pitié. Mais, no arde. Min ko miɗo anndi tun, en tant que lan wuuri min, Bafoy, o waawataa ƴettude finkaari o wara Pullo Fuuta. Je m'adresse au président de la République, Son Excellence Colonel Mamadi Doumbouya. Lan andi e lan hooli, o heɓataa ngol beelol ƴettugol Finkaari fewtina Pullo Fuuta. Jamais, plus jamais. E mi haalanay on, kala kadi sikkuɗo ɗum waɗa e Lagine ɗo, a sikki fenaande. Yimɓe ɓe yo waɗu stratégie ji maɓɓe ɗin fop, no ɓe laamorta non, no ɓe wakkilorta non, no piiji maɓɓe ɗin marsirta non. Kono menen jeune ɓe luttuɓe ɓen, kala sikkuɗo waɗa stratégie fii yo men ware, sikki fenaande. Aray mo man, tawata na haa goɗɗo woola, fof waɗa yiyana hoore mum. Ko mi torto fulɓe ɓen, ndaaren. Ko woni mi mettude kon fof fewndo ɗo. Ko mi woni ko yiide o référendum ɗo no e constitution ɗo ɓe waɗay le ko ɓe faalaa kon. Ɓe waɗay ko ɓe faalaa kon, taw hino yurmi. Hannde, mi haalnan ɗo huunde wootere. Président Cellou Dalein, il va jamais perdre. Jamais, plus jamais. E addanan commando. Voilà. Addanan commando mi yara. Mi waɗana ɓe ɗo publicité ɓe. Kombo jeyi ɗum? Kombo addata ɗum Lagine? Ha? No billahi ne, o andi min. Min si min ko pullo watte ko piiji goo. Kono a ñaamata, champion. No ɓe waɗani kala ko faalɗo. On doit s'aimer entre nous, chers Guinéens, chers compatriotes. On doit se dire la vérité. Certains moments. On faami. Kono no arde. On yahay piiji buy. Ko tawata ɓernde an nden no wulli quoi. Mo kala non e ko miijotoo. Mo kala e ko miijotoo. Kono ko Alla andi ko honɗum waɗata. Hannde mo haalan non Alpha Condé hara walaa ɗo, on hoolotanoo ko. Miije ko miijiɗon kon. Kono wallahi, kala jooɗiiɗo wi'i ko Cellou Dalein woni ballaade. A jotto ɗon kono a neɓataa. Mi haalana on kadi. So on sikki on janfoto Cellou Lagine ɗo, Lagine naɓay talla lakke ɗum haa ɓe maaya. On yi'i he, mi haalana hannde ɗum Gineejo fop. Si Gine jooɗike, haa on sikki ko Cellou Dalein perdi. He, on wulliray fii Cellou Dalein, no wullirno ɗon fii Jallo Teli. Wulliron fii Cellou Dalein, no wullirno ɗon fii Bare 3. Min haalani on e hakkunde an e Alla. Ñande goo, nous sommes des jeunes. Ko en fayɓe, ha? Ko en sukaaɓe. L'avenir est devant nous. Mare o vidéo, partage on mo. Onon wonɓe jooɗaade ɓen sikka ko Cellou Dalein woni janfagol. Fewndo ɗo ni. Sikkon ko Cellou Dalein faa ɗon empêchude fii taw laamo. So o laamaaki, hakkunde an e Alla. Gine, Lagine. On jooɗoto, wullen ñande goo, waɗi Cellou Dalein laamo. Mo no faala non, yo windu mara. So on etike ɗon waɗi faale mum, o waɗi birdi birdi. O inni ko Cellou Dalein janfoto ɗon. Min haalani on. Ñande goo en jooɗoto Lagine ɗo. Wi'en, a, si Cellou Dalein laamino, si on accuno Cellou laami, on wulliray mo no on ɗon wullirde ni Jallo Teli. Hakkunde an e Alla. A, ko neeɓi neeɓi, ko gaynoowo on gaynata. Min non ko mi anndi ko mayn tun. Mayn. Piiji no arde arana ka sekko. Hakkunde an e Alla. So on organisaali élection, jonnuɗon Cellou e nder duuɓi 2, 3, haa 4, e nder 5 ans. Lagine jooɗoto wulla taw Cellou Dalein. Yee. Kadi mi haalanay ɗo Pullo Fuuta fop. Pullo Fuuta fop mi woni haalande ka haala. Si en jooɗike, en woni taafu, en woni yimɓe bulawɓe. Haa ɓe jiiɓiti ɗum ɗo. Min haalan ma. Min haali, min Paykun Saare. Enen e leader politique laamotooɗo Lagine, si ɗen faala tertoɗen. Ɗon faala on suma walline. Innugol. Ndaare tun jooni fii Aliou Ba. Regardez, imaginez sur Aliou Ba. Hara si ɗen faala en terto. Ah. On yiyay non. Je vous demande Ƴettu courage. Wata on décourage de. Ko Allah waawi. O woni, enen ko piiji ɗiɗi ɓe waawani men, ko aduna ɗo. Ɗiɗi pet min ɗo ɓe waawani lan e nder tandi territoire la Guinée o. On faami? Ko ɓe nangan ɓe soka. Walla ɓe tertora, walla ɓe waran mi. Ko ɗin ɗiɗi ɓe waawi. Yeah. Ko ɗum ɗon tun. Aray ko haalangol on ɗum ɗon. Ko ɓe artiriri bafoy e sikkude yimɓe ɓe manifestoto. Hara si yimɓe ɓe manifestike, ɓe waray yimɓe ɓen walla ɓe nanga ɓe kidnappa. Hay gooto manifestotaako. Ko jiiɓuɗon kon on yaray. Alaa cocktail. Ko tamarin woodi. Yaru commando. Yaru ɗiɗi. Walla yara ɓira. Ben ouvrir là. Yeah, no yurmi ha. No yurmi jama. Billahi. Lagine ɗo mo yiɗa o no yondini. Jama no yondini ha. Jama no désespéré ha. Jama on désespéré. Trop même. Ah non. Ɗum ɗo lan heɗi. Ah. En wolino ko wolte kon. Ko martinugol ɗo. Ko mi martun ko mi haalana on. Ko wonɗo windude ɗon ko hay so yaltinaali de, so yaltini. So yaltini ɗum. So yaltini ɗum ko hakkundan e Allah. Ah, baaba. Ko winduɗon kon ɗon innuɗon. On yaltinay, taw yaltinde si ɗon nana haala mo ala. On yo yaltinay. Hakkundan e Allah ko yiɗo o ko non waɗi. Et puis, ɓe wonɓe ɓaawo Colonel Mamadi Doumbouya, ko ayɓe tun ɓe woni mo ɗaɓɓande quoi. Hakkunde e Allah. Ayɓe tun. Ko nii ɓe suuñori Alpha Condé haa ɓe bonni mawɗo on hakkille. Tawi mawɗo on annday ko woni gerde. Wonde goo piiji waɗete Conakry, Alpha Condé wolantaake. Oɗo kadi, ɓe yahay ɓe naata e noppi makko haa hara goɗɗum waɗe hara o annda. J'ai dit, c'est pas le colonel Doumbouya, hein. C'est son entourage. Ni gokkun no wiyaɗa, la Guinée doit être unie. No poɗɗe ma. Ah. Hakkunal no metti. Sa yi huɗaɓɓe haray ka famille maɓɓe ɓe wona unis. Haray ben gotoyagal non. No ka famille maɓɓe ya toon la Guinée. La Guinée doit être unie. No yurmi ga. Haray ka famille ji maɓɓe ɓe feppa. Mi annda on to la Guinée duɗɗi ya. Hakkunde Allah. Mi annda honto la Guinée duɗɗi. Vous faites un shawarma. Ya, mo ala famille no inna ma. 70 là, vous faites un shawarma. Yeah. So yi menen fof ɓe intimidude men. Ɓe nawo kala nodduɗo. No, Doumbouya. Doumbouya ala problème. O neɗɗo woɗɗo doyi. Koko iwtiri kon ɓaawo makko woni faalaaka yaade. Min non, ɓe laaɓa ni Guinéen ɓe, ɓe naye ka tigi. Ɓe ƴetti laamu ngun, ɓe faalaaka yaade nan, hara lanni. Min si ko min koko laaɓi kon he. So on faalaaka yaade, c'est très simple. Are tu yon Guinéen ɓe ka tigi on ƴetti laamu ngun. On faalaaka yaade, lanni. Min non lan anndi ko ɗum sakkitoroyte. Aɗa annda kaase alaa e nder ɗum. Aray musiɓɓe wonɓe lan ndaarude. Télé Mamum fewndo ɗo. Aɗa mewti kinde lan arde Mamum. Sabu gikke DK Diallo. DK Malajji Biro ko sonnaajo yonɗo. So mi wi ha Sénégal fii ɗum, mi hewtay kadi Mamum. Min si mi wiima ko ngiru ko ciifi ɗin. Si mi maayaali, haray janngo ɗen Mamum. Si Allahu Lanɗo on jaɓi. Conakry ɗo kadi en waɗay piiji buy. Ko tawata hannde kadi en jotta ko e kono woni dimo, na marɗo mbuuɗi. Ɓe yaarata no miijorɗon non koy. Mi alna on ɗo. CD CNRD yaarata no faalira ɗon non. On yii Burkina ka. On yii Mali. On yii la Guinée. Hecci hanki ɓe woppi o mo Niger. Ɓe soofinay Alassane Ouattara. Ɗum yo laaɓan mo kala. Yo. Andi, mi wolani on ha. On abbe ha mi jottindo moƴƴa. Ara mi hawja. Kala hawruɗo yo vidéo ɗo. Yewtere ko mari kon important ga, ko yo innu président Cellou Dalein yo wi'u ko 50 ans o mari. Ɗum ɗon mi andi. Ko lutti kon heɗo ɗon. Lagine ɗen ɗo. Lagine ko en ɓiɓɓe leydi ndin ɗo. Ko en ɓiɓɓe leydi ndin. Pullo Fuuta yo ittu hakkille mum, mi dogay. Doga yaa honto? Yaa Senegal, wona ton haa maaya. Ma fure ma artire. Kala wonɗo pullo, ta hulu kama. Kono ɓe waɗi nder ɗo. Weli ɗo. Ta waɗu a dogay. Jallo Teli en doguno, fure maɓɓe artira. Kala ɓiɗɗo gorko wawɗo wa Paykun Saare ɓe faalete mo doginde. Marsata. Min mi dogata. Min. Lagine ɗo en aray. On tertoto ɗum. En tertoto ɗum. Min si yettaaɗo Silla yenni lan, neɗɗo mo anndaa e lemmun ne paƴa. Yon tigi seeku. Goɗɗo comportoto e hakkunde jama on. Wona woni kon égoïste. Ko yennugo yimɓe woni golle mon. Menen on ɓura min yiɗude Colonel Mamadi Doumbouya. Ko waɗani men ko waɗanaali on ɗum. On faami? A pineere oto o soofi? Ha? Fellu mo. Banto wulngo fettu fellata. Ka ɓe faala wujjude. Fellu mo banto. Yeah. On taw yennu hay gooto musiɓɓe Lagi no woodi ko gerde. Habbe ha carburant ɓeydo. Habbe ha essence ɓeydo. Aba, aba. No ko junngo an ñaamo ngonni ɗon, anndi aray no ɓoyli. Ye, taw yennindira e gooto ndaarooɓe lan fow. Miɗo yiɗi on, miɗo ƴetti fii mon. Aray ko en gooto. Lan weltani kala mo maamun aboneejo an. Tagaaɗo, alaa mo faayata, alaa kadi mo faljata. Kala ndaaroowo lan mo maamun lan hiwro ma lan ƴetti fii ma. E kala kadi moyen Gine ka wonirɗaa. Haray janngo e faɗɗi janngo ɗen maamun. Haray ko mi torto jamaa on ko doy. Lagine kadi en haray yaltinen ko feƴƴata kon ka en direct. E mi monanaaki goy Colonel Mamadi Doumbouya. Hakkunde an e Allah. An o mo monani. Oy Mori Konde. Ha! Mi suttaago min he. Mi yaha ka bureau makko. Min na mi weltanaaki mo. So lanndike lan fii on ɗum, mi wowlana mo. Ɓiɗɗo gorko on doit waɗde face en face. Min no ɗo ministre ɓe buy, mi yaata ka maɓɓe. Mi yaata. Kono Mori Konde, mi yaha mi wowlana mo ko woni ko waɗde alaa lan welde. Ah. Mi suttaamo ɗum. O heccira lan duuɓi 30. Mi wona e goreeɓe. Voilà. So ni lan non o recevata lan. Aray ko haaju makko. Kono ko koye pulo escroc e won ko ya. Ba. Min si men fotti, mi haalnay mo goonga. Min na mo he grand. Ko heɓɓuɗon kon ɗo ko birdi birdi. Marsata. Si mi inni ɓe non marsata, ɓe anndu marsata. Kono ni a wolay tun ɓe innama anndi ka pullo, on faalaaka leydi waɗa ni. Ko fii ko siɗɗo mon o wattitiri nii. Ah. En gaynaali Lagine ɗo. Lagine woto ruttu. Yurmi ga. No yurmi vrai. Yo Allah waɗu barke men. Yo Allah hisin en e ko woni kon arde yeeso. Allah mi torike ma, ay ko ɓiɗɗo pullo. Ayi ko men yanga, ko men letta. Depuis temps colonial addi hannde. Hi, men fulɓe, ko men tampina e ndi leydi kon. Ɗa anndi ko men ƴiiƴan Guinée en, ko e ndi leydi ndi men heɓa. Allah yurme men, menen kadi jonna men laamu, hay si ko yontere. Nokku ni Allah. Wonde si miijitike mi tawa no metti. No metti. Ah. Laamu, an wawɗa. Ko ya ndaaru ha tawa no yurmi quoi. Yurmi vrai. O yurmi. Musiɓɓe fulɓe, a wolani ɓe goonga, ɓe yenne. Ndare yettaɗo Silla no yennanmi ɗo. Madame Ba. Miɗo hiwro on. Haray janngo ɗen Mamou, enen fop ka page Paykun Saare ɗo. Lan welto kadi kala dénonçoowo wowla ko tawata wonaa e hoore hoyre, e hoore teddungal, e fii Lagine on ɗa weltana. Woni toso kun e njanun, wonɓe on faaminde ko woni kon feƴƴude a réalité, wakkile, like on page maɓɓe ɗin, partage o vidéo ji maɓɓe ɗin. On a des points encore. Kadi en golle, golle goo kadi, si Allah jaɓi. Je vous dis, nous sommes dans les projets. En golle hara na haala haala tun. Yo Allah waɗu barke e men, ɓanta fii men. Wone yimɓe nafayɓe ka leydi men. Min on ɗon mi haalani on, mi wona grande personnalité ka leydi ɗo. Ɗo kadi mi haalanta. Min haaju an. Déjà, ay ministre ɓe ɓe Lagine fof ko tampuɓe. Hakkunde an e Allah, fos ɓe ala. Woni ma ministre jo Lagine no mari mbuuɗi. Fenande. Fus si ɓe ala. Fus. E ɓeydu ɗo gertogal ka ñaame. Haari, ha? Haari. Ñaamu, he. Grand, he, ñaamu goɗɗum. On to ɓe ɓe wondude. Ɓe si ñaamu non. An a ñaamata. Mi yiɗaa ɗum. Mi yiɗaa, mi sagan ko e ñaamu. Asi. On déjà. Non, wallahi ko o yii ndaare o ɗo kadi. En ɗo Junior, Junior Paykun Saare. Non, ko ɓiɗɗo an woni. Inni ɓe iwroɓe ɗon. Inon jaaraama. Ko ni, no haray no oɗo ni on. Donc, je vous laisse. Ay, ko non mi arno haalangol on. Je suis en route pour Mamou. Au revoir. On ndaaray ko tawɗo wowi on ko ɗum. Min l'essentiel on ko argo wolana on piiji nafooji en ɗin. Feƴƴa e goɗɗum ko yo Allah wallu kala wakkiliiɗo. Bonne soirée. On se retrouve demain, Inch'Allah, avec notre grande sœur Deka Diallo, la femme battante. Au revoir. Je vous aime et je vous love. Bisous.